Marhite-hite gorni di bata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tondi perbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluluan ni Jehovah sian ho. Ima na mangulahon uhum sambing, dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalahu haserepon, maradopon de batam. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo naso hatudosan. Sailehon jala patubu madihami haporseaon na sitong. Tabay ma haporseaon nami ganupari. Asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha naso marpangaci. Asa holong roha nami diho. Dohot didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami, mabahen lomo ni rohami. Say oloy mapanggiduan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhan. Tatangihon mapatik ni debata ima sada sian sada Timotius tulu ayat 10 tolu. Ai ia dung ture parhobason nasida naik situtu manasida jalang marhiras ni roha godang marhaporseaon di Kristus Yesus. Rap mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan ni bata say pargogoy mahami mangulahon na hombar tupatik mi. Amen. Marende hita.
tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo nasu todosan para si roha na sumurong ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tu jolo ni habang sa habadion mi manopoti jala mangangguk kon dosa nami. Macay jot-jot huwarsay hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambainan nami naroai. Dakku kaulongi hami ho sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang docon diri nami hubaik kami. Di baheni, tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami tuhamatean sa leleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham na godangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Say urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kahulongan ni roham si panguluhami dohot ala ni guarmu na badiay. Ale Tuhan say asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Hata baga-baga taringot tu asesaan ni dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tu hita hombar tu akka dosata, jala dang dibalotson tu hita hombar tu hakka hajahatotta. Songon asini roha ni ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jehova diakka na makabiari ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Marin dehita. Ikaw buat dia
Hatani debata tulpukna hari mingguan imana tersurat di 2 Kronika sia mamuka sian ayat sada 1 ayat 8. Tajahama margati soring. Hame mebat ni raja buru-buru sian Sabah. Ia raja buru-buru sian Sabah dung di BG barita ni si Salomo Roma nasida turu Jerusalem naing marsi ujian dohot si Salomo marundang-undang mardongan parangan macetongam tole uto akar ragam dohot sere mace godang dohot mata intan. Jadi dung sahat nasida tujolo ni si Salomo di pabuah matu ibana saluhut na di bagasan rohanai. Jadi dung dida raja boru-boru sian Sabah hapistaran ni si Salomo dohot bagas na pinaulinai. Laos di dokma mandok rajai, sitong do hape baritai na hubege di luatu, taringot tu aturan binahen mi, dohot taringot tu habis taranmu. Martua mahalak parhaladom, martua madohot akan naposom, akan natoktong marhalado di hadapanmu, pabege-bege habis taranmu. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan peopsa. Amin. Korpungan ina.
Marendehita. Taha tindakon maha porseotai, songon nahina tindakon ni dongata sa porseaon di sandok portebion, rap mai tamandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso tedosan, natu mo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jahoba nasasadai, imana tinibuhan ni si Maria, nagabe-gabia siya tod di parbadia, andorang sohaubuhan. Ido tuhata natu maun na bernit di panghuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana ni hau pinar silang na tuat tuba na turu dumitanom na mulak ngolu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahun tu siamun ni bata Jahoba amanai pargogo naso telusani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mati au porsea di todi parbadia jala dong sada huria nabadia, huria hatopan nila Kristen akan nabadia, dohot ya sesani dosa, dohot ya taina mandok, mulak ngolus sogot daging ni halak nong mate, dohot yang ngeluan na sorasuda. Amen. Kor bunga nama.
Tapi gema titing ni huriata. Titing HKBP Tamarunang Minggu 3 September 2020. Sada Romawi Namarragam. Sada Goarni Minggutta Sadarion Ima Minggu pasapulutuluhon Dung Trinitatis. Topik Minggu Mangurupi sian nasa haholongon di hati Indonesia didok melayani dengan kasih. 2. Rapot punguan ina. Pinabotohon matu sude punguan ina ni huriata. Asamar rapot mahita sipul permingguanon. Ala adong 2 ulaun nanaing patupauta. Ima sada a. Kunjungan gerejawi tu pospel HKBP Goa di hari Minggu 10 September 2020 nanaing ro. B. Undangan sian pusat pelayanan perempuan dan anak Biro PGW Sulselbara taringot tu pelayanan paduan suara di hari Sabtu sia September 2020 nanaing ro namaringanan di Yayasan Taman Pendidikan dan Pengajaran Ujung Pandang Jalan Gunung Latimojong nomor 120 sia B. Tolu rencana ulaun pesta ulang tahun pesta gotilon dohot tahun profesionalisme. Domutu ulaun ni panitia pesta ulang tahun pesta gotilon dohot tahun profesionalisme ni huriata onma nanaing sipatu paonta lau mendukung ulaun nasida. A. Tok-tok ripe 700.000 rupiah per keluarga dohot sumbangan sukarela dohot donatur. B. Patu paun ni panitia bajar makanan sipul permingguan dohot kupon undian di pertanyaan wilayah. C. Perlombaan bola voli dohot tenis meja antar wilayah sekaligus acara hiburan bersama jemaat di hari Sabtu sia September 2020 pukul 15.00 WITA. D. Perlombaan mewarnai untuk anak sekolah minggu di hari Minggu 10 September 2020 pukul 11.00 WITA. E. Perlombaan marjamita atau khotbah tu kategorial ama cerdas cermat Alkitab CCA dohot cerdas cermat buku ende CCBE tu gabungan kategorial ama di hari Sabtu 30 September 2020 pukul 15.00 WITA. F. Perlombaan nyanyi dohot tortor Batak tu anak sekolah minggu di hari Minggu 14 Oktober 2020 pukul 15.00 WITA. G. Perlombaan menyusun ayat Alkitab Storytelling the Bibles dohot vokal group kreasi tu remaja dohot nang posobulung di hari Sabtu 22 Oktober 2020 pukul 15.00 WITA. H. Kegiatan color run jalan sehat dohot fun games di hari Sabtu 4 September 2020 pukul 7 WITA. I. Perlombaan catur ama lomba makeup dohot sanggul tu ina songoni nang vokal grup ina di hari Minggu 5 November 2020 pukul 12.00 WITA. J. Pesta puncak ulang tahun pesta gotilon dohot tahun profesionalisme di hari Minggu 12 November 2020. Asa persidohot mah sudehi taruas ni huriata lau mendukung aka program ni panitia pesta ulang tahun pesta gotilon dohot tahun profesionalisme ni huriata. Opat. Bazar makanan. Bazar makanan panitia pesta ulang tahun
pesta gotilon dohot tahun profesionalisme. Patu pani huriata do sadarion bajar makanan ima yellow chicken wow, manang ayam bumbu kuning homemade buatan rumah tangga. Angka argana 100.000 rupiah per 1 kilogram, dohot 75.000 rupiah per setengah kilogram. Asa persidohot mahita berpartisipasi tu ulau ni. 5 pertanyaan ulai tolu. Patu pani huriata do pertanyaan ulai tolu di hari Selasa 5 September 2020 maringanan di gereja HKBP Tamarunang, Jalan Guaria, masuk pukul 10 sia 30 wita. Asa Roma sude perhalado do ruas ulai tolu madohoti ulauni. Jala Roma sude ruas ulai sada dohot ulaya 2 di pertanyaan ini. Onom pertanyaan perhalado dohot keluarga. Patu pauni huriata do pertanyaan perhalado dohot keluarga di hari Rabu 6 September 2020 dibagas ni keluarga situa S. Hombing R. Borsinaga di Taman Sudiang Indah Blok B sada nomor 77. Asaroma sudi perhalado dohot keluarga sekaligus do sermon di Inganani pukul 10.00 wita. Pitu PHD remaja do Napasobulung. Patu pauni huriata do PHD remaja do Napasobulung di hari Jumat 8 September 2020 masuk pukul 10 sia 00 wita sekaligus latihan kor Napasobulung di gereja on. Walu perlombaan bola voli, tenis meja antar wilayah dohot malam hiburan. Patu paun ni panitia pesta ulang tahun, pesta gotilo do tahun profesionalisme do perlombaan bola voli, tenis meja antar wilayah, dohot malam hiburan bersama jemaat di hari Sabtu 9 sia September 2020 mulai pukul 15.00 di gereja on. Asaroma sudir ruas ni huriata di ulauni. Sia ruas namar sahid. Perhalado dohot sudir ruas ni huria HKBP Tamarunang manangyakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Sai tuhat tama namang leon hamalumon dohot hahipason. Molo adong sian ruas ni huriata namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua ma tu perhalado manang tupat dita. Ruas namar sahid sada Agusta Kristin Porusianipar di perawatan di Jabu, 2 MU Hutagalung perawatan di Jabu, 3 LS Boru Pajahitan perawatan di Jabu, 4 Agave Sinaga dohot Nahum Agio Sinaga perawatan di Jabu, 5 RAR Sinaga SE perawatan di RSOJ Pertamina, 6 Situa M Boru Manurung perawatan di Jabu, 7 Situa D Boru Marpaung nunga rap dohot hita. 10 ruas namar ulang tahun. Perhalado HKBP Tamarunang pasaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun siat tanggal 20 Agustus 1 September. Saya tuhat tama namang aleo pasu-pasu dohot gajang ni umur suak songoni nang hahi pason. Ruas namar ulang tahun sada AR Borusi Hotang SSI 20 Agustus ulai tolu, 2 Audrey Agatha Silalahi anak sekolah minggu 30 Agustus ulai sada, 3 S Saragi 30 Agustus ulai sada, 4 EH Sagala 30 Agustus ulai 2, 5 Putra Giovanni tanggal 30 Agustus wilayah 2, EAL Borusi Galingging 31 Agustus wilayah 2, 7 Ruth Udurina Hasibuan Napasobulung sada September wilayah sada. Poda tolu ayat 10 di tangan siamunna do gajang ni umur di habirangna do hamoraon dohot hamuliaon.
10 sada ulang tahun pardongan saripeon. Perhalado dak sudui ruas ni huria hake beta marunang pasaton. Selamat ulang tahun pardongan saripeon matu ruas ni huriata na merayahon sia tanggal 20 Agustus 1 September. Ruas na merayahon sada ima keluarga FVK Sihombing inang SS Bursimajuntak SE tanggal 20 Agustus wilayah sada. Keluarga Insinyur RB Simaremare V Boru Tapubolon tanggal 20 sian wilayah Tolu JM keluarga JM Butar-Butar SE J Boru Hutajulu SGZ 30 Agustus wilayah Tolu. Satu hatta mana saya tong masu keluarga Nasida. 12 ruas Narotu Parmingguan. Sada Sabtu 26 Agustus 2020 ibadah pembukaan retreat remaja Naposobulung di Toraja Toropna 30 sia halak. 2 Minggu 27 Agustus 2020 ibadah Minggu remaja Naposobulung di Toraja Toropna 42 halak. 3 Minggu 27 Agustus 2020 ibadah umum di Gerejaon Toropna 104 halak. 4 Minggu 27 Agustus 2020 Sikola Minggu Toropna 36 halak. 5 Selasa 20 Agustus 2020 Pertanyaan wilayah 2 dibagas ni keluarga Nyonya Situa BH Pajaitan Bursitorus Toropna 20 halak. 2 Romawi Parhepengon Parhepengon ni huriata boi mata bereng di tikting parhepengon nadong di hitabe. Songonima tikting ni huriata di bagasan mingguon tatangnya koma asa gabe pasu-pasu dohor las ni roha di hita terlumubi gabe ha muliaon di goar ni tuhata. Amin. Tapuji Tuhata hut pasahat pelian sada asarabe. Jesus
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Akadongan sahuria tabuka matrupuk jamita parmingguan sadarion 2 Korin 8 ayat 1-7. 2 Korin 8 ayat 1-7, 2 Korintus pasal 8 ayat 1-7. 2 Korintus pasal 8 ayat 1-7. 2 Korin bidualu ayat 1-7. Asiasi tuhuria Jerusalem. Alai hupabot hokaima tuhamu akadongan. Asini rohani debata na nilehonnai tuaka huria nadi Makedonia. Ai atik pe di bagasan pangujunan dohot hapor suhon godang nasida. Di horhon halalas ni roha nasida nasumurung akup ni sukot ni hina pogos nasida do habasaon nalumobi. Hati dakkod do naong dileho nasida nasa na tarpatu pasa. Lobi tahe sian gogona jala sian lomona do. Gogodo diapoi nasida hami jala dipangido asini roha. Ima nanaing gabe parsi dohot mangurupi akka nabadiai. Jala gumodang sian nahuhirim hami. Tung diri nado dilihona sida parjolo tutuhani. Dungi tuhami manghihuton lomo ni rohani debata. Gabe huapoi hami si Titus asalaos di paujung di tonga-tonga muna ulaon asini rohaon songon naung pinukanai alai songon hasurungan muna dina saluhut di haporseaon di hata di parbinotoan di nasa haringgason di pakkaholongi muna di hami naeng songonima hasurungan muna nang di ulaon asini rohaon. Ima sahati turpuk akadongan sahuria na disosoi Apostel Paulus do huria na adong di Korintus asa parsidohot nasida tutu mangalehon asiasi manang pangurupion manang bantuan tu huria na adong di Jerusalem. Hati hai huria di Jerusalem hulia nama cepogos. Huria na membutuhkan bantuan. Alani kodadong matutu pangurupion bantuan sian akka huria na adong di pada narobi hati hai. Asaboy tutu mangolu pelayanan huria di Jerusalem. Alani di sosoi si Paulus masuraton tu halak Kristen adong di Korin. Jala dibain matutu sada contoh asa huria di Korin mencontoh meniru songondiado pangalaho manang asini roha na pinatupa ni huria na adong di Makedonia. Ima ayat na parjolui huria Makedonia nunga di patorang si Paulus di ayat 2. Huria na di bagasan pangujunan dot hapor suhon ala di pangujunan na ala ni hapor suhon na huria na pogos do huriaon. Gereja di Makedonia itu gereja yang sangat miskin, gereja yang penuh dengan penderitaan, gereja yang penuh dengan pergumulan. Sudah miskin
menderita, bergumul lagi. Baik kamu mah, songo dia porsukni haporsuhon huriana adong di Makedonia. HP gabe huriana miskin, huriana porsuk, huriana di bagasan pangunjunan, gabe ima contoh tu huriana morajong, ima huriana adong di Korin, panang Korintus. Gariada gabe halak na met do, gabe contoh, gabe tiruan tu halak na balga. On hamwa kamang hamwa kainang remaja na posubulung teguran na keras doon tu harak Kristen na adong di Korin. Ini teguran keras sampai-sampai gereja yang miskin dijadikan contoh supaya ditiru oleh gereja yang ada di Korintus. Sasiktong na boydo huria di Makedonia beralasan karena mereka sudah miskin, sudah menderita, sudah bergumul, seharusnya mereka bisa beralasan, nggak mau saya ikut membantu. Tetapi justru penderitaan, pergumulan dan kemiskinan tidak menghambat gereja di Makedonia untuk membantu gereja di Yerusalem. Sebenarnya mereka bisa beralasan dengan logika, dengan pikiran mereka yang real. Kami ini miskin loh. Kami ini tidak punya apa-apa, kami ini banyak kebutuhan, banyak pengeluaran, anak sekolah lah, anak kuliah lah, mengurus rumah tangga lah, arisan lah, bayar inilah, bayar itulah, tapi kok ada lagi tuntutan, kok ada lagi permintaan, kok ada lagi butuh bantuan. Tapi mereka tidak punya alasan untuk itu. Gariada bere kamu mak di ayat 4, gogodo dia poina sida hami dipangido asini roha ima nanaing gabe parsidohot nasida mengurupi akan abadiai. Huria di Makedonia menawarkan diri asa parsidohot mengurupi kebutuhan na adong di Yerusalem. Ngapogos, ngaporsuk, ngamenderita, alai nasida menawarkan diri, kami ikutlah membantu. Ini contoh juga bagi kita Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Jangan kemiskinan, jangan penderitaan, jangan kekuranganmu, jangan pergumulanmu menghambat saudara untuk memberi kepada Tuhan, untuk memberi kepada gereja. Banyak pengeluaranku Pak Pendeta, banyak kebutuhan rumah tangga saya, bayar ini, bayar itu, kredit itu, gebe sudat marsi lehon-lehon. Hukum Yahudi pernah mengatakan seperti ini. Ini hukum Yahudi ya, saya catat. Betapapun miskinnya seseorang, ia harus menemukan seseorang yang lebih miskin dari dirinya dan memberikan sesuatu kepadanya. Itu hukum orang Yahudi. Kalau ada orang yang miskin, dia harus menemukan orang yang lebih miskin lagi dari dirinya supaya dia bisa memberi. Karena kemiskinan itu relatif. Miskin bagi saya belum tentu miskin bagi orang yang tidur di pinggir jalan. Miskin bagi saya, kurang bagi saya belum tentu miskin kurang bagi orang-orang yang meminta-minta di pinggir jalan. Itu sebabnya hukum Yahudi mengatakan kalau ada orang yang miskin, cari orang yang lebih miskin dari dirimu supaya engkau bisa memberi. Orang Yahudi juga mengatakan begini. Orang Yahudi ya, orang yang cuma memiliki sedikit hartalah, orang yang dalam penderitaan lah, orang yang penuh kekurangan lah, yang paling siap untuk memberi. Jadi intinya tidak ada alasan untuk tidak memberi kepada Tuhan. Karena dengan kemiskinan, dengan penderitaan, dengan kekurangan, kita akan benar-benar mengerti
Apa itu artinya memberi? Indah bukan? Hamwa kamang hamwa kenang remaja nang napa subulung. Jala beri kita madayat 5. Nunga parsidohot huria di Makedonia laho marsilahon lehon hasilna aha. Gumodang sian nahu hirim hami. Lebih daripada yang dibayangkan Paulus. Mungkin Paulus membayangkan, ya karena kemiskinan, karena penderitaan, gereja-gereja di Makedonia, mungkin mereka hanya bisa menyumbang sekian rupiah. Tetapi lebih daripada yang dibayangkan Paulus, pemberian gereja-gereja yang miskin itu untuk Yerusalem. Ini menggerakkan kita Bapak Ibu semua. Bagaimana kita mau untuk memberi kepada Tuhan, untuk memberi kepada orang-orang yang butuh bantuan kepada kita, untuk memberi kepada gereja. Jala bere kita ma, huria Makedonia boy ibana marsilehon lehon, adong do rumusnai ima ayat 5 ido. Parjolo do di bereng hure Makedonia ima Tuhani. Tuhani do parjolo di bereng ibana. Baru pe ibana boy marsilehon lehon. Alani molo nang marsilehon leho kita hamwa kamang hamwa kenang remaja na posobulung. Kalau saudara mau memberi, lihat dulu kepada Tuhan. Tanpa melihat kepada Tuhan, maka pemberianmu tidak akan berarti. Entah itu paksaankah, entah itu bersungut-sungutkah. Karena saudara tidak mau melihat kepada Tuhan. Tapi kalau kita mau melihat dulu kepada Tuhan, bagaimana pengorbanan Tuhan itu, apalagi di ayat sia, pengorbanan Tuhan itu pertama bukan di kayu salib. Pengorbanan Yesus itu pertama bukan ketika dia dilahirkan. Pengorbanan Yesus, pengorbanan Tuhan yang pertama terjadi di surga. Itu ayat 9. Sian surgoido parjolo, pengorbanan Yesus, pengorbanan beta. Olo ibana gabe anak, turun ibana sebanua gijang tu portibion. Sian namorajong tu hatai, namorajong do ibana. Buhama surgo hasangopon naido ingananna, surgo hasonanganido jabuna. Dangadong disimanang hasusan, dangadong disi penderitaan, holsoni roha dangadong di surgo, di banua gijangi dangadong. Alai sian namorajong tu hatai ikon gabe napogos jong tu portibion. Itu pengorbanan Yesus yang pertama. Jala di bereng hure Makedonia ima, haru tu hatai sian namorajong. Tuat ibana sian surgo itu portibion. Olo ibana berkorban. Lam auma dang olau marsilehon lehon. Gak mau saya memberi kepada gereja, gak mau saya memberi kepada orang-orang yang miskin, gak mau saya memberi kepada Tuhan. Yesus saja mau dia berkorban untuk saya. Kenapa saya tidak mau? Alani parjolo bere kauma Tuhani molo nang marsilehon leho kamu kamanga kainang remaja na persubulung. Lihat kepada Tuhan. Barulah ketika Makedonia melihat kepada Tuhan, didorong semangat anugerah Tuhan, itulah mereka memberi kepada gereja di Yerusalem. Ima gebe pelean hamauliateon, ima gebe pelean ucapan syukur, ima gebe pelean naniojar holong ni roha. Itu dia rumus kalau kita mau memberi. Dan itulah yang dicontohkan Paulus kepada jemaat di Korintus. Padahal mereka jemaat yang sangat kaya. Bereka mahamorauna ayat 7. Gok dinasida do haporseaon. Beko kita mahaporseaon gok di huria Korin. Gok dinasida do hata. Gok dinasida do parbinotoan. Gok dinasida do haringgasson. Dohot holong. Alai marsilehon lehon dangolo.
Mereka pintar, mereka cerdas, mereka penuh dengan kepunyaan, penuh dengan kekayaan, penuh dengan kasih, tetapi untuk membantu gereja di Yerusalem, mereka mengatakan, see and wait, wait and see, tunggu dulu. Mereka menunda-nunda itu, mereka tidak langsung bergerak. Hucatat hamido di jami tahun adong tolu, tipe pemberi, dan diilustrasikan dalam sebuah benda. Ada yang namanya batu api. Batu api itu wajib dibawa oleh orang-orang yang suka camping, naik gunung. Batu api. Jadi dengan batu api dia bisa membakar kayu atau daun untuk memasak sesuatu. Tapi untuk memakai batu api ini harus dipukul dulu. Tetapi sayang, sangat sedikit api yang keluar. Yang kedua ada tipe spon. Kalau kita mau cuci mobil atau cuci sepeda motor atau cuci piring, biasanya pakai spon. Tapi spon itu harus diremas-remas dulu, baru bisa keluar busanya. Kan begitu kalau ibu-ibu cuci piring, diremas dulu dia sponnya, baru keluarlah air, keluarlah busa, keluarlah sabun. Bisa kita cuci piring atau cuci motor atau cuci mobil. Ada tipe sarang lebah. Lihatlah sarang lebah. Bagaimana sarang lebah itu memberikan madu. Meskipun tawon sangat banyak menghisap madu di sarang lebah itu, tetapi sarang lebah itu tidak pernah kekurangan, bahkan terus menghasilkan madu supaya dinikmati oleh tawon, bahkan dinikmati oleh kita, menikmati madu yang sangat manis itu. Sarang lebah memberi dan tidak pernah kekurangan. Amsal 11 ayat 24 di Dogma Songonon. Amsal 11 ayat 24. Ada yang menyebar harta tetapi bertambah kaya. Ada yang memberi tetapi bertambah kaya. Jadi jangan heran kalau ada orang kaya memberi dan bertambah kaya. Ah, itu dia. Ada orang kaya memberi bertambah kaya dia. Tetapi ada orang yang menghemat luar biasa, namun sayang dia selalu berkekurangan. Hamua kamang, hamua kenang, remaja napa sebulung. Ternyata kalau kita memberi, justru kita tidak akan berkekurangan. Ini janji Tuhan. Sudah ditikting tadi bagaimana kesiapan kita untuk menyambut pesta ulang tahun Gotilon dan tahun profesionalisme. Memang karena sistem sentralisasi, pemasukan paling besar ialah dari pesta. Itu sudah wajib hukumnya. Lihatlah pilihan kita, harus kita kirim ke kantor pusat. Rata-rata kita mengirim setiap minggu 3 juta. 3 juta kali 4, 12 juta kita mengirim tiap bulan. 12 juta itu kita sudah ikut membantu pendeta-pendeta yang ada di kampung sana, yang di Siborong-borong, yang di Porsea, yang di Sidikalang, yang di Dolok Sanggul, yang di Padang Sidempuan. Dengan 12 juta kita itu kita sudah mengirim. Asadong belajoni akapangula nagok tiki di Huta, di Bona Pasogita, hamwa kamang, hamwa kainang. Itu sebabnya pemasukan gereja yang paling besar sekarang ialah dari pesta. Dari manakah hasil pesta? Ya dari jemaat. Itu sebabnya dibuat panitia lah, dibuat perhaladolah strategi bagaimana supaya bisa sesuai dengan target kita. Tok-tok ripe mah 300.000 per kakak. Imadalan tabani sukarela manang donatur.
Alani hamo kamang hamo kenang remaja dapat subulung tadukung ma. Marsi lehon-lehon mahita. Porsi ya mahamu. Gari halak na mga lehon, halak na ringgas pasahaton hamulateo na tudebata, yakinlah tidak akan berkekurangan dia. Dan ado kalak na gabi marpugos, molo marsi lehon-lehon tudebata. Karena Tuhan tidak pernah menutup mata. Tidak pernah Tuhan menutup mata. Dan di paso budebata, on gabi pugos maon, ala marsi lehon daon. Martaba-taba artanai. Martaba-taba sukacitana. Gabe sehat ibana, las keluargana, sonang ibadah di jabuna, marhadameon, marholong niroha, di pasu-pasu, dong anasaripe, diramoti akay nakon na kuliah, diramoti akay nakon na lahu karejo, lubi siya natapikirido hamo kamang hamo kay nang, ramo tani di batahita, alani iko kita do na manuhuk kita, ala hureta do hureh kay beta marunangon. Iko kita sadiri do na parjolo. Hita na parjolo laho mendukung operasional ni gereja ta. Jala mulia tema nunga parsidohot hita mengurupi belajunya ke pangulo dogok tiki nadong dihitani. Ima sistem sentralisasi dari patu pahak KBP di tahunon satu tahun-tahun na berikut. Alani jala ingot ma. Ramo tani debatado. Sudia kahalak na ulo burju pasahato dirina tu debata. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema diho Tuhan. Nasetoktong mengurupi hami. Mulia tema Tuhan naung macuarahon hatam na badiai tupar mingguan nami. Asa anggiat hami maniru huria na pinatupa ni Makedonia. Nang pe porsuk, nang pe di bagasan holso ni roha, nang pe pogos ale mamora di sileon lehon. Anggiat ma songoni nang hami ringgas marsi lehon-lehon jaladang jadi hahurangan akana burju marsi lehon-lehon tuhuria marsi lehon-lehon tuho jala patupa aka pangurpion tu halak nadagol napogos na di bagasan pangurupion ale Yesus Tuhan nami on mahami huriam hakai peta marunang ruasni huriamon sian sudia ka keadaan ningolu nami Tuhan ramotan muma hamion saluhutna dina gudang pamikiron parukilon na huadopi hami na diadopi ruasni huriamon di parumah tanggaon ho matutu Tuhan mamasu-masu akan bergumul di keluarga Nabi amata dohot inata natoras tu anakon tuko ma Tuhan na mangalehon hagogonmu asatu negan saluhut na tujuluanon akan natoras tutu na manggido pasu-pasu di paranakonon tuko ma Tuhan pasahut tuni di bagasan holong ni roham akan natoras na masihol asa tutu marokap be akayana konna ho matuhan na pasautone na mengajar-ajar ya kana posubulong nami pajupang dohot sirokap dito dina anggiat matutu dia lusiho tangyang namion nang akasikola minggu nami remaja na posubulong dia ka parsikolaan na tukoma Tuhan na mangurupi nasida mengalui parbinotoani dohot saluhut par kerejuan rosti huriam Tuhan nomor 33 nadong perusahaan na nomor
karejo di pemerintahan ASN, dohot diragam ni akaulaon na pinatupan ni ruasmu. Ala disodo Tuhan, hulului hami pacamotani, disodo inganan nami lahu mangula di Sulawesi Selatanon. Ala nitung ramoti matutu Tuhan akaulau nami i. Marhitei mahami taruli di pasu-pasu na pinasahatmu Tuhami. Malotung peyadong akka pergumulan nami di akka parkerejoan na mambayan susah pikiran nami, na mambayan jut roha nami. Ale Tuhan, urupi mahami asa tolap nami matutu mengadopi akka pergumulan di akka parkerejoan nami. Dang di taluhon portibion hami, alai di hamona kokodo hami Tuhan, di akka ulaon nami ih. Ale Yesus Tuhan nami, jalahu tangnya kokai maka ruas di huriam, na di bagasan parsahiton, na dirawat di Jabunabe, dohot na dirawat di rumah sakit Pertamina, ima amang RAR Sinaga Baru Hasibuan. Tuko matutu mangaramoti pador ni bolon di ruas di huriam. Anggiat matutu marahi paso nasida tujuluanon. Las rohanami ala dilehokodo sada gajang umur 6 orang tahun hatu tubuh dohot pardungan caripeon di bagasan mingguon. Pasu-pasu dang nasida saluhutna. Dohot naong pasahaton hamauliateon perpuluhan manang tu pembangunan ni huriamon. Ramotanmu masa luhut akan namar silolehoni Tuhan. Dohot aka program ni huriam di bagasan saminggu 7 luanon pos rohanami nahodo tutu paingotok kami jala mandongani hami patupa aka ulaon tarlumobi di persiapan kegiatan panitia pesta ulang tahun gotilon dohot tahun profesionalisme. Asa homa tutu mangurupi aka panitia nami nang hami ruasmon mendukung aka program nasida. Kuingot hami do na tua-tua ni sude ruas di huriam na di bagasan hurang hipas. Ima opung Alvan, Doli Pasaribu, opung Edo Boru Panjaitan, dot opung Fibi Boru Manulang. Napeak nuaing di bagas nabe. Ramotanmu matuhan nasida anggiat matutu marhagogoon dohot marpakirimon. Ale Yesus Tuhan nami on matutu tangyang elek-elek dohot pangiduan nami mangasahon guarmu Yesus Tuhan nami si palua nami martangnya kami tuho mau liate matuhan. Amin. Marindihita hut papu pegelian paduahon. Ilama burusa dongoruo
tangyakon ma peleata tu adopon di bata martangiang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang. Ho do harorwan di saluhut sileon leho na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilehon mi tu hami. Pilihan nami tu ho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho para saya kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni sileon lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok mau lihate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanam nilehon mi. Ale amanami na di banua gijang. Say pinorbadia magwarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham. Di banua tongaon. Songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion. Hangoluan siap hari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Pelua mahami. Sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala saya simar rohana marni daho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala saya di pasaor honma damena tutodim.